Syawal bisa berarti adalah irtafa'a, bettuanna ada meningkat. Aga melo itingkatkan selama bulan Syawal? Tellu melo itingkatkan di dalam bulan Syawal. Yang pertama, melo itingkatkan pakkasiwiatta lao ri Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, melo itingkatkan bagaimana keimanan kita kepada Allah. Dan yang ketiga yang ingin kita tingkatkan adalah akhlak kita. الحمد لله. الحمد لله الملك الحق المبين، الذي حبانا بالإيمان واليقين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. أما بعد. فيا عباد الله، اتقوا الله. فيا عباد الله، اتقوا الله. فيا عباد الله، اتقوا الله. فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتاب العزيز وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة. صدق الله العظيم وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين. Hadirin sidang jamaah Jumat yang sama dirahmati dan insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, asukkurukeng lao ri sese arajanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba ri lalenna iye wettue, nafalalomokki, nasaba nafinrengetta umur malampe Puang Allah Ta'ala, nafawarekkengekki riasengnge adisi-disingeng, nennia nobokongekki teppe ri lalenna atitta, sehingga pada engkaki hadere ri lalenna masigitta, yang penuh dengan berkah, yang penuh dengan hidayah, yang penuh dengan rahmat, mancajiwi sulo sumange masse ri seseta idi sininna to Belawae. Sidang jamaah Jumat yang sama dirahmati dan insyaallah dimuliakan oleh Allah. Maka saya himbau sininna tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engkae hadir engka mofa ri saliweng. Sarekkuammengngi pada tamani masigi'e nasibawai madeceng, mattumanning nennia marengkalinga. Karena sesungguhnya narekko ripapole riasengnge pakkasiwiang sempajang Juma, kita akan diberikan tanda oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laicakki idi engkae lao makkajuma ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nainappa iyero tanratta, ca'ta polewi ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaro matti mancaji bukti ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Siapa sesungguhnya orang-orang yang dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Siapa orang yang benar-benar mengikut lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Niga tau rica sining tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engkae hadir? Iyanaritu tau engkae tama ri lalenna masigie sebelum engkana tudang pakkatobbae ri pallawangenna duae khutbah. Oleh karena itu, yang memiliki halangan sehingga terlambat, sibole-boleta tama ri lalenna masigie ri wettutta makkajuma, rimunri sebelum tudanna pakkatobbae ri pallawangenna duae khutbah. Sidang jamaah Jumat yang sama dirahmati dan insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hari ini adalah merupakan Jumat pertama di dalam bulan Syawal. Rimunri purana ripapole riasengnge pakkasiwiang siuleng kalipu ri lalenna uleng Ramalang. Puraki mappuasa, puraki mattarawe, puraki pegau baca Akorang, puraki mappabuka puasa dan lain sebagainya. Tentu maega napakkasiwiang pura ripapole ri lalenna uleng Ramalang. Aga mani bawang yellau ri Puang Allah Ta'ala? E Puang, tatarimai nasibawai madeceng pakkasiwiakku ri lalenna uleng Ramalang, sehingga kita mengucapkan minal aizin wal faizin, mammuare'i engkaki mafaccing, mafaccing pada siseng anana bunga rijajiangnge pole ri babuana indo'na. Artinya, de nagaga atassalatta, engka atassalatta pura naddampengi Puang Allah Ta'ala, engka kekurangatta pura nafasempurna Puang Allah Ta'ala, ada kekurangan kita ditambal selama bulan suci Ramadan, maka arogingeng, arogingeng, arogingeng nappunnai tau engkae rapi'i uleng Ramalang, naikiya de'na suriwi uleng Ramalang dalam keadaan de'na mafaccing pole ri sininna dosa-dosa engkae pura napapole ri yolona uleng Ramalang, makkotoparo ri lalenna uleng Ramalang. Hadirin sidang jamaah Jumat yang sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika kita berbicara masalah bulan Syawal, bulan Syawal setidaknya engka tellu pabbettuang wedding ribettuangengngi. Yang pertama, Syawal bisa berarti adalah irtafa'ah, bettuanna ada meningkat. Aga melo itingkatkan selama bulan Syawal? Tellu melo itingkatkan di dalam bulan Syawal. Yang pertama, melo itingkatkan pakkasiwiatta lao ri Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, melo itingkatkan bagaimana keimanan kita kepada Allah. Dan yang ketiga yang ingin kita tingkatkan adalah akhlak kita. Nasaba idi iro rupa tauwe, narekko riassurini uleng Ramalang, engka tellu kondisi kennaki idi iro rupa tauwe. Yang pertama, engka tau sebelum masuk bulan Ramadan, makuttu matoi makkasiwiang. Tamai uleng Ramalang, makuttu matoi. Yassurisi uleng Ramalang, makuttu matoi. Toli makkumiro batena. Yang kedua, engka to tau tempona sebelum Ramadan, makuttui makkasiwiang, tamai uleng Ramalang, rajin ladde makkasiwiang, salatnya yang pernah ia tinggalkan, napegau manenni ri lalenna bulan Ramadan, puasanya dia perbaiki, baca Al-Qur'annya dia laksanakan, onco'na ada selama bulan Ramadan, de napaja napakanjaki batena makkasiwiang. Tetapi inna lillahi, narekko nassurisi uleng Ramalang, lisusi pada mulanna, desi nassempajang, desi napegau'i riasengnge deceng, kembali ke setelan pabrik, istilahna anak mudae makkukkuewe. Yang ketiga, engka to tau sebelum uleng Ramalang makanjai, tamai uleng Ramalang semakin memperbaiki dirinya, semakin soleh. Yassuriwi uleng Ramalang, pena nafakanjaki batena makkasiwiang lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Iyenaro nangnge inti daripada yang kita maksud adalah irtafa'a, iyanaritu meloi pena ipakanjaki bateta makkasiwiang lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Ibadah kita, kita tingkatkan, keimanan kita, kita tingkatkan, akhlak kita, kita tingkatkan. Narekko sebelumna Ramalang, biasai sibombe-bombe, hari ini kita memasuki bulan Syawal, pajani yero jama-jamangngero. Ketika sebelumnya adalah memukul, hari ini merangkul. Ketika sebelumnya adalah de nengka napegau'i riasengnge pakkasiwiang, makuttu pegau'i riasengnge pakkasiwiang, hari ini sudah rajin. Nafakanjaki maneng yero. Teppe'na lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, nafakanjaki. Makkeda de'na gaga Puang sangadinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Karena inilah pesan terpenting yang disampaikan oleh ale malebbina pangulutta Nabi Musa alaihi salam, tempona sipabbicara sibawa Puang Allah Ta'ala. Yero Nabi Musa siddi nabi weddingnge sipabbicara sibawa Puang Allah Ta'ala. Nasaba dua mitu bawang nabi yang bisa berbicara langsung dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama adalah Nabi Musa, yang kedua adalah ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tempona menre tarimai riasengnge sempajang lima wettu. Engka poje tu sare'na esso sebelum malleppetta viral, nasengngi natelpongi Puang Allah Ta'ala. Nakkutanangi makkeda uppanna malleppe tauwe. Degaga makkoro dua bawang tau mallino wedding mabbicara sibawa Puang Allah Ta'ala. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sibawa Nabi Musa. Yang membuat saya heran, magi to salama namega tau mateppe macceri yero tomatoaero. Nasengngi alena sipabbicara sibawa Puang Allah Ta'ala. Tidak ada hal seperti itu dan mustahil terjadi. Makanya, pangulutta Nabi Musa tempona sipabbicara sibawa Puang Allah Ta'ala, napodangngi Puang Allah Ta'ala, "Eh, Puang, tempona ro mapeddi isinna," makkedai ri Puang Allah Ta'ala, "Eh, Puang, aga wedding urangi isikku?" Maka diberikanlah petunjuk, "Eh, Musa, engka tu serri ko sideppe bolamu, iyero mala mutoai, sarekkuang pattuji koro isimmu mapeddi." Gangkanna nala iyero serrie, natoai napattuji koro isinna mapeddi, paja mapeddi. Jaji ero peddi isie, lasanna tu Nabi Musa. Paja mapeddi isinna, tempona paja mapeddi isinna, tinggal beberapa waktu lagi, mapeddi isinna pemeng. Jaji ero peddi isie mallulisu metto pale. Tempona mopa Nabi Musa mallulisu. Tempona mapeddi isinna pangulutta Nabi Musa, nalai pemeng ero serrie natoai napattuju koro isinna ro mapeddie. Tempona napattuju koro mapeddie, iyero isinna Nabi Musa pena mapeddimi. Mengadu sama Allah, "Eh, Puang, magi isikku tempona wala iyero serrie pertamanya, paja mapeddi. Sisenna maduanna wala iyero serrie upakku matiro pemeng, magi ha salama napena mapeddimi." Aga naseng Puang Allah Ta'ala tegurannya kepada Nabi Musa, "Hai Musa, iyetu nangnge pertamae nampai paja mapeddi isimmu nasaba mappasanreko lokko iya. Yang kedua, tempona mala iyero serrie mutoai mpattuju koro isimmu mapeddie, dena paja mapeddi, pena mapeddimi. Kenapa? Nasaba dena mappasanreko iya, masenni iyero serrie mappasau, sehingga gigimu semakin sakit." Pengaja massa ri seseta, makkeda pakanjakiwi tauta, teppetta, keimanan kita kepada Allah. Yassuriwi uleng ramalang kita ingin semakin dekat dengan Allah. Iyanaro riaseng hikmah rilolongeng pole riasengnge uleng ramalang. Yang kedua, arti daripada Syawal artinya adalah ibtidail khair. Rifammulaiwi sininna gau madecetta ri lalenna iyewe uleng Syawal. Makanya mega tu tau mappabbotting ko bulan Syawal li. Karena memang itu yang dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah menikah ketika bulan Syawal. Aja mi gaga makkeda, "Wae, de apa ya na bulan Syawal biasa botting, melo sika mulangi pemeng." Hadirin yang sama dirahmati dan insya Allah dimuliakan oleh Allah. Apa yang akan kita manage dalam satu tahun yang akan datang, pammulaini ri lalenna bulan Syawal. Iyero meloe dangkang, iyero masalah rekengenna, pakanjaki manenni ketika bulan Syawal. Di situ adalah permulaan waktu yang dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga iyanaritu istimrar, artinya adalah mannennungekki, istiqamaki. Puraki nangnge mappuasa siuleng karipu, puraki nangnge pegau deceng siuleng kalipu ri lalenna uleng ramalang, meloki istiqamah ri lalenna bulan Syawal sampai masuki bulan Ramadan yang akan datang. Nasaba pembuktian keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu pegauki riasengnge amala madeceng. Amal baikmu juga mau dibuktikan. Apa pembuktian amal baik? Iyanaritu narekko engkaki pannennungengngi pakkasiwiatta lao ri sesi arajanna Puang Allah Ta'ala. Sampai kapan kita akan melakukan istiqomah? Sampai kita husnul khatimah. Nasaba jancinna Puang Allah Ta'ala, "Innalladzina qalu rabbunallah." Karena majeppunna iyero rupa tauwe, narekko napuadani makkeda, "Mateppe'ka lao ri sesi arajanna Puang Allah Ta'ala," tsumma istaqamu, nainappa istiqamah, napannennungeng pakkasiwianna, tatanazzalu alaihimul malaika, maka diutuslah dua malaikat memberikan kabar gembira kepadanya. Kabar gembira aga ipodangngi tau istiqamae, sining tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engkae hadir, bil jannati allati kuntum tu'adun, riwerengngi informasi tau engkae istiqamah pegau deceng, iyanaritu makkeda engkana suruga ipassadiangekki. Jaji narekko engkaki istiqamah, ada malaikat yang mendampingi kita. Iyaro duae malaeka napodakki makkeda, engkanatu suruga napassadiangekki Puang Allah Ta'ala. Hadirin yang sama dirahmati dan insya Allah dimuliakan oleh Allah. Nasaba onro-onrotta ko lirebo'na iye tanae hanyalah merupakan tempat sementara. Onrong-onrotta ri lebo'na iye tanae adalah tempat untuk berkurban. Aga le kurbankan ri lebo'na iye tanae? Ikorbankangngi wettutta tello makkajuma, ikorbankangngi wettutta naripatatto sampajangnge, ikorbankangngi wettutta naripapole riasengnge puasa di dalam bulan Ramadan. Sininna rekkuero ikurbankan, kita berzakat, mengorbankan harta kita. Aga pamale'na ketika kita berkurban? Aga je yaseng berkurban? Yasengnge berkurban berasal dari asal kata qaraba, yang artinya adalah dekat. Kerabat artinya adalah dekat. Kerabat Belawa artinya mendekatkan semua orang Belawa. Yero riaseng kerabat, itu artinya adalah kurban, mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ketika kita berkurban di dunia ini, aga napacawekaki Puang Allah Ta'ala? Napacawekaki Puang Allah Ta'ala, iyanaritu angkennangnge kareba fura nawerekki malaikae, makkada engka suruga napancajingekki Puang Allah Ta'ala, napassadiangekki. Nasaba perjalanan kita, idi yero rupa tauwe 12 alam melo yola. Yang pertama adalah alam ruh, kemudian kita pindah ke alam rahim, kemudian kita pindah yang ketiga alam dunia. Pura siki ko lino, tama siki alam kubur, kemudian alam kiamat, kemudian alam ketika kita dibangkitkan, kemudian yang keenam dikumpulkan, puraki dikumpulkan, kemudian kita ditimbang, puraki ditimbang, kemudian dihisab, puraki dihisab, engka siaseng syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ke-11, iyanaritu puncakna ketika kita melakukan perjalanan di jembatan Siratal Mustaqim. 500 ki taung menre, 500 ki taung datar, 500 ki taung nonno. Kemudian yang paling terakhir yang akan kita lalui, penentuan tamata ga suruga, yarega na tamata ranaka. 12 alam yola. Nanappaki nomoro tellu makkokkoe alam dunia. Malampe mopa perjalanatta. Makanya sining tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engke hadir, perjalanan kita di dunia ini, iyanaritu arengngerakki makkada, onrotta ko lino cinampe'mi, onrotta ko lino passadiami amala madeceng, onrotta ko lino iyanaritu melomi pacaweki alewe sibawa Puang Allah Ta'ala. Maka hikmah di dalam bulan Syawal, iyanaritu pamegaiwi pakkasiwiatta, sarekkuammengngi pena macaweki lao ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kita tutup khutbah kita pada hari ini dengan satu hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man shama Ramadana thumma atba'ahu sitta min Syawalin kana kasiyamid dahri." Nigi-nigi tau mappuasa siuleng kalipu ri lalenna uleng Ramalang, nainappa nafaccinrolai puasa enneng essona ri lalenna bulan Syawal, pappadai lona narekko mappuasai sitaung kalipu. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ni wa iyyakum ma fihi minal ayati was zikril hakim, wa taqabbal minni minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim.